Dzulo President wa South Africa Ramaphosa anabwera kudzayankhula kwa anthu akumeneko ku South Africa nkhani zokhuzana ndi xenophobia komanso ndi kuti dziko lonse lapansi linalibe chidwi kumvetsera kuti kodi ayankhulapo zotani. Zinali mu Chizungu tikufati zibweretse mu chichewa cholinga chonena kuti I think titsatire makamaka anthu akunoku ku Malawi. Ramaphosa anabwera choyamba ndi kuti amazavomereza kunena kuti ngati dziko la South Africa boma la South Africa akuti lalephera kumbali zokhudzana ndi kuthana ndi immigration, anthu kulowa mdzikomo ndondomeko zonse bwinobwino kutuluka kukhazikika akuti sanaziyendetse bwino yayi. Akuti kuli chinyengo chochikupangisa zoona anthu ena akazikhala kumenekoko ndi kuti pamene samene akukhala kumeneko pali zambiri akuti simasystem awo ali ndi kuti ndi maenje amene akufunika ndithu afwetseredwe komanso ndi kuti ogwira ntchito ku immigration kumenekoko alephera kumagwira ntchito yawo yomaonetsa zoona anthu amene ali kumeneko ali ndi zowayenereza yomayenda ndi kumakafunsa inu muli passport akuti alephera. Zimenezi ndi zimene zapangisa kuti mwina makeno anthu ajanzika za dziko la South Africa zitengeno malamulo m'manja mwawo kuti boma likulephera ndi likangozipanga tokha zinthuzi basi nkwamba kumayenda kumafunsa ndi kuti anthu kumapanga Zipolowe zija ndipo kubweretsa pa point number 2 imene amakamba zonena kuti ngakhale nzika za South Africa zikumakhala pasi ndimapezeko zoona zikutani zikupangano zachisawawa basi kumapanga xenophobia kuwafunsa anthu zamapepala ndi zina zoterozo kumamenyanso kumene kutenga malamulo m'manja mwawo. Akuti zomwe anthu amene akumapanga ndi zinthu zonoti ndi zomvetsetseka makamaka pa zifukwa zimene apangira zimenezo zonena kuti pamene anthu adzadzana kumene kujako anthu obwera ndi kuti kumakadzadzana ku zipatala kumasukulu kumene ndi kuti boma lizigula mankhwala ochuluka cholinga chonota anthu amene azithanso kumakhala ndi zaumoyo zawo ziyenda bwinobwino pamene anthu amenewo sinzika za South Africa ndipo samene azilandira ndi kuti ma benefits ndi ma services ngati amenewo. Komanso kuphatikizapopo ndi kuti zobweretsanso ndi kuti umbanda mwina ma drug ndi zina zoterozo kusokonezanso community ndiyeno kupewa zimenezozo anthu anyamukano cholinga chonoti azikamenya ndi kuti chani basi mademo awo aja kuti athamangisa anthu amenewa. Inde zikumveka akamayankhula choncho akamapita pa zifukwa zoterozo komano alibe mphamvu zonora azipita azikape ziko zonoti akafunsa ono mapepala ano ali kutino. Ntchito imeneyo ndi ntchito ya anthu aku immigration osati ntchito ya nzika ina yake ya ku South Africa ndipo amapereka mawarning komanso ndi kuti kutani kudzudzula mchitidwe umenewo kunena kuti tikuchenjeza choyamba chonena kuti ndi okhaokha amene amavala uniform ya ku immigration ku South Africa Department of Home Affairs ndi amenewo akuyenera adzipita ndikumakayang'ana kumafunsa nzika zobwera kuti tipatonetse mapepala anu zanu osati munthu wamba wangodzuka wamwade lunde uwo basi ndikubwera kumazapanga zimenezozo iyayi okhaokha amene ali ndi udindo oti adzigwira ntchito imeneyo. Komanso kudzudzula tsopano kuno zilekekeretu zonena kuti anthu akamayenda mu street kumeneko ndi mudzapeza ndikumafunsa mapepala anu ali kuti mukapanda kuwapeza nkwamba kuwamenya tsopano mpaka na kuwamenya zimenezo zilekeretu tsopano iniyo mulibe mphamvu imeneyo ndipo zitheretu zimenezo. Kuchoka pamenepo akunena kuti awudzozona kuti paliso anthu ena ake amene akuwatuma anyamata amenewa kuti adzipita kukayenda mu street muja ndi amenewonso ndi zoti agwidwa boma likufuna likupanga zothekera kuti ligwire amenewo fo enawo ndi akuluakulu andale ndithu enawo ndi akuluakulu oti amayendesa zima social media izi kumenekoko zimapeji komanso ndi kuti ena akumafalitsa nkhani zabodza aso zimene zipangisa zonoti anthu azipsa mtima ndi kumapitano pa mu street muja kumakapezeko zoti akagwira anthu obwera basi kumamenya kumafunsa chani ndi zimene zizi ndi zonoti boma liwonetse zonoti lithane ndi atsogoleri amene wandale amene ali akumatuma amene wawa fa kutumidwa ndi anthu andale na akuluakulu ndagwidwa andale amenewo boma lipanga zoti liagwire. Now kuchoka pamene padzapana zabwera point number 3 yomwe imakamba zonena kuti new policy komanso ndi kuti nkhani zokhuzana ndi enforcement mwina pazidziwapo kunena kuti apanga ziganizo za nyuwani za mmene angayendetsere ndi kuti kodi za ku immigration zimenezi nkhani za anthu olowa mdziko komanso kutuluka mdziko anthu okhazikika koma ndi kuti sa dziko la South Africa kodi ndi ndondomeko zake ziwene kukhala motani akufuna asinthaike ndondomeko zina za nyuwani zimene zingathe kuthandizira komanso kumbali yokhuzana ndi kuti mwina mwakeno anthuwo azitha kumalondolezedwa bwinobwino
kuti pasapezeke wina wake okhala kumene kopanda ndekuti no mapepala opanda zani ndondomeko zonsezo ndithu ma enforcement akhala ndekuti akuchitika kuti no asamakachita zimenezo ndi anthu aja takamba kale awachinangizo koma khayono tino anthu ochoka ndekuti ku ofesi zoyenerazo za immigration izo ndakukamba zoti chani akuti akhala akuyotsa green ID book akuti kunali buku lina lake la green limenelo limene limagwiritsidwa ntchito makamaka nkhani zopereka ndekuti ma document mapepala kwa anthu ochoka m'mayiko osiyanasiyana kubwera ku South Africa ndakunena kuti no buku limenelo likhala likuchotsedwa fund limenelo limathandizira kuti no mapepala achinyengo azipangidwa anthu azita kumapanga mapepala kumajulidwa kugwiritsa ntchito ndekuti buku limenelo kainali ndondomeko yotani ndakapanga mapepala amenewo ndekuti anthu aweze akhani mapepala ngati kunewo tinali ndi ziro zokhala mu South Africa pamene siziziro zimenezo sizikuchokera ndekuti kuchani ku home affairs pamachitika ukambelembere fraudsters amagwiritsa ntchito zimenezo kumapanga ndekuti ma fake papers kuchoka pamenepo akuona kuti no akhalanso ndekuti no akuchotsa makamaka nkhani za registration number zimene no nzika zakunja zomwe akunja zikabwera South Africa zimagwiritsa ntchito traffic registration number kumakapezeko zoti no akanyamulira magalimoto kwabweretsa mdziko limenelo enanso mpakana kumapezeka kuti akutenga ndekuti ziloli zokhalira dziko ligwiritsa ntchito nambala imeneyo yomwe ndekuti no traffic registration number sindekuti ndi ID number ndiyo siyana pakati pa nambala chanzika ndi nambala yonotino iyi ndiya kalembetsedwe ka ku traffic galimoto ndi zina zoterezo ma license ndi zinthu zosiyana ndiyena amagwiritsa ntchito zimenezo nkuwaziwa kuti akupanga mapepala oti azikhazika mdziko mongati kuti ndiwo ndekuti ndi nzika za dziko la South Africa kumagula mpaka na magalimoto zimene mu South Africa zimenezozo akuti akhalanso akuthana nazo ndithu kuchoka pamenepo akunena kuti no I think inde point yofunikira kwambiri kwa abalata amene kumeneko akuti employment quotas and heavy fines for bosses kuti anthu zonena kuti sopanono anthu amene ndekuti no amalemba ntchito amene ali ndi makampani akubalemba ntchito anthu obwera mamono alemba ntchito anthu a dziko la South Africa ndakunena kuti chimene akhala kupanga apa ndichoti iwowa ayika ndekuti no ngati mene makhala ngati quota system ayika kanambala ndithu ka anthu ino tinoke pa kampani sitikufuna mulembe ntchito anthu obwera opitirira kaya 20 ngati angachulukepo akhale mwina 20 okhawo koma anthu osewo kaya anthu 1000 osewo akhale ndekuti akuchani aku South Africa ndakhala akumabwera ndithu kumapeza mabosa adza mwalemba anthu antchito angati apatalembapo anthu antchito obwera alipo 10 ndekuti no anthu aku South Africa alipo kaya ndekuti ndichani alipo ndekuti kaya ndi 2000 usati pazipezeka zonoti anthu obwera akulembedwapo kumakhala 500 anthu a South Africa kukhalapo 20 akuti zimenezo zikhala zikutetsedwa ndipo amene atapezeke ndekuti no akupanga choncho ndithu kumalemba ntchito anthu obwera ochuluka mabosi amene wakayika ndondomeko zawo amene wakhala ndekuti akumatani akumapezeka zoti akulandira zilango zokhwima komanso ndekuti azikapereka zindapusa usati chamasewera zidzacheti ndipo izizi ndi zonena kuti akufuna azike mu Employment Service Amendment Bill imene ndekuti no ikhala ndekuti mwina mwake ukavomerezedwa ndi office ya president komanso nduna zake akakavomereza ndekuti no ziyamba kugwira mozero ndithu cholinga chonoti mwina mwake nkhani za ntchito zija anthu a South Africa zipeza ntchito komanso ndiye kuti akuti pasamakhale zinyengo ndi zina zosokoneza mwina mwake kumbali yokhuzana zolembana ntchitozo. I think point ndiyofunikira kwambiri kwa inuyo amalawa amene muli kumeneko komanso akunena kuti no ayika akuti no koti lapaderadera lomwe lidzigwirano nkhani zokhuzana ndi immigration kuti no anthu akamapita ngati aphwanya malamulo alowa mu dziko menemo opanda zilolezo akhala menemo alibe zilolezo zino zonse amene chimene chidzichitika nchonena kuti no akagwidwa azipititsidwa ku court koma court limenelo likhala special lokhuzana ndi anthu obwerawo cholinga choti nkhani zozi zithamanga mwachangu azapanga deporte azipita mwachangu azitulukitsidwa mdzikomo kapena apo nkhani zisovedwa tu mwachangu osati no azikasunga kwina kwake kapena kukhotesa zinthu akhala kuyika ndekuti no court limenelo lapaderadera lokhuzana ndi zimenezozo. Sochoka pamenepo anazabera point number 4 yomwe no inalinso yomaliza yonena kuti no blame yeniyeni kuloza zala kusakhale no kuloza anthu obwera kuti ndi amene akusokoneza zinthu m'dziko la South Africa kuti mpaka ndi kumagwira kumamenya zala zilozedwe kwa kulephereka kwa zachuma kuti no ngati boma lalephera kumbali ya zachuma sizikuyenda bwino ndi zimene zikupangisa zonena kuti no anthu no andziko South Africa amwena make ngati sizikuyendera bwino aziloza zala anthu obwera komano si vuto la anthu obwera vuto ndikuti no chani
za chuma mene zikuyendera kulephera kwa zakuyenda za chuma mu dziko la South Africa. Ndi zimenezozo ndizonena kuti no anthu obwera akuyenera ma South Africa akuyenera adziwe zonoti anthu obwera sima root cause choyambitsa chenicheni siwo koma none nkhani kuti zachuma sizikuyenda bwino ndeno si bwino kunoti pazikhala kuthamanga kapena kukagwira anthu obwera kumamenya zanizani focus yeniyeni ndionena kuti no ikhalende kuti nokuonesa zoti tingapange bwanji kuti mwina make tisinthe zachuma zathu ziziyenda bwino kupereka ntchito zochuluka kuti no anthu azikhala ntchito anthu a mdziko South Africa osati no basi kumathamanga kunsewu kukamenya anthu obwera kuti ndi amene akusokoneza zinthu. Basically speech inali yotero maganizo kuti mwina make tingopasana ine sindiyankhulapo zambiri tingoyisira pamenepo mwina just to say one thing nkhani yokhudzana ndi za employment we shall see anthu aja ndaulesi ndetiona kuti akwanisadi kuti noyo azilembedwa ntchito azigwira ntchitoyo kapena azikamwaso midoli Saturday Sunday ndekuti Monday ayiwala zonoti ali ndi ntchito. I don't know koma guys nkhani ndimeneyo awa adzinena zonoti nakufuna ateteze akutetezani chani komano let's be very very careful. Taona kale alephera kale kukutetezani kumene koko fota ku anthu akumapeza kuti akuyenda ndi apolisi ndikumapanga chipongwe anthu obwera ndakana kuti ironi sizonena kuti wina wake pasapezeka kutengera malamulo m'manja mwake lero lomwe lino ali kale munse kukatengera malamulo m'manja mwawo and let's just be very very careful. Tingokhala osamala kumeneko nkhanitu ndimeneti akuti